Yeah, welcome back to the YouTube channel. Malawani cameras. Angolo pan kwambiri. Actually, tina launches as low tibesa video ya Dennis Mahata. Kumano, the problem was in a bangu that upload kangap. Tinaika nikana go kumango kanabe. You see, so meaning mina ma technical issues. Mano yakana video meneo. Yakana kwambiri. Kamanso ribezreso maibano. Wana uri pali ma videos ena pali ena ambili mundi mafuso amene mungafune kumfusa Dennis Mahata. So mfante kandi blog amene yake nozoti mafuso aja I think imutapanya mu comment section tiwatenga then tuona njira amene Dennis Mahata angayankhire fuso nina lilo lose pang'ono. So tuonabe kuti panga banji kumano mafuso punyani mu comment section amene nditu tuwatenga then tapanga represent kuti yankhidwe ati yankhe kuti kodi mfuso lilo salukuza ndiza zimene za politics. Okay, yeah, so nkhani amene mufatika mbirani pano siya patali ninkhani kuza ndi update ya ku Burkina Faso. Burkina Faso yadula timati diplomatic ties ubale yadula ubale ndi dziko la France. Okay, yeah, Burkina Faso yadula ubale ndi dziko la France. Could I say inundina I think siri kupatsana ulemu. Zifukwa zimene kupeleka Burkina Faso ndizonena kuti akuti France imalolera mu zinthu zawo za mkatikati za nyumba mwawo. Mapanga fandi magulu kumalimbikitsa awa kuti atili choncho nde intelligence yawo yonati akulu inu ndife basi alisaendele yake. So here's what happens. Chimachitika chance akatadula diplomatic ties, meaning kwenda kuti even my embassy ndakuti awena kutsekedwa aku France. My embassy atsekedwe anyamuke azipita kwawo. Okay, machanchani zonse zokhuza ndi communication palibe sokuti tilumikizana kumbali okay tifata lumikizana dziko la France mwata zimene zozo zilinga kuti kuthesa mobale mwabwino mopanda nkhondo mopanda kumenyana. Okay, so Burkina Faso yalengeza zimene zithu pa 26 June kuti basi feyo du Burkina Faso. The government of Burkina Faso hereby informs both national and international public opinion that it has decided to sever its diplomatic relations with the French Republic, effective as of today, June 26, 2026. This decision follows a thorough assessment of the current state of bilateral relations between Burkina Faso and France. Indeed, the essential conditions for promoting relations based on mutual respect, reciprocal trust, respect for the principle of non-interference in internal affairs, and respect for national sovereignty are not in place. Reciprocal. So nanga France yankha kuti yani France yanena kuti ife tapanga regret kwambiri kuti izinthu zizachitika, tapanga regret kwambiri France rimene. Number 2 ikuti iyoyo akuti pakali pano akuti like situation ndoti sili bwino koma ife timayesera kuti ariwo amayesera kupanga zina zake sokika ma measurement enake so ndesa akudziwa kuti ma measurement anja mana amayesera kupanga France ameneyo akuluakulu. So nkhani ndimeneyo zikuoneka zoti basi bye bye basi sikuti wakhala yamba koma even Niger maiko ena Somali adula ma ties kuti akulu iniyo I think ndeba bezoti tupira ku Burkina Faso tukapanga za poti feo polowa ndekuti so mavuto amachitika ntcho especially kama citizens kwa anthu amene mwina afuna kupita ku France makama visa so makha embassy kulibe mene kuti zinthu zingapo zimachitika komano actually zisuti zungochitika komano zikuchitika chifana kuti Burkina Faso ikupanga feel kwanu zoti no sali safe chifukwa nangasi ananga colonial master poyambirira amene atsamunda awo yambirira amene yanachita kwa thamangisa nde nakuona bezoti sina awasa kuthandiza koma kungoti pasimba vuto nde mwachi ujene bwa tengorani tingo apanga ujene tingodula basa kuti sambane pale. Hey guys, so guys
Thank you so much, Malawi and cameras.